Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Katedrál Dili hodi haree kona-ba preparasaun ba selebrasaun misa ne'ebé orsida loraik sei halo misa espesiál ida ba relasiona ho falesimentu Papa Francisco nian. Oinsá atu hatene kona-ba partisipasaun sarani sira-nian no preparasaun husi Igreja Katedrál Dili liga ho selebrasaun misa espesiál ne'e. Ha'u sei dada lia ho amu Padre Pároku Katedrál Dili, Padre Paulus Maia, sei esplika ba ita-boot sira kona-ba preparasaun sira-ne'e. Loron di'ak ba amu. Loron di'ak ba ita-boot no ba telespetadór sira hotu. Amu, kona-ba selebrasaun misa espesiál liga ho amu Papa nia falesimentu ba orsida loraik ne'e iha Katedrál oinsá? Di'ak, depois de rona informasaun kona-ba Papa ninia mate, ita hotu-hotu sente hakfodak no triste, tanba foin loron hirak liubá amu Papa halo anúnsiu públiku ida hodi hato'o boas festas Páskua husi Vatikanu ba mundu tomak, ba sarani hotu-hotu. Ne'ebé horisehik loraik oras Timor nian, oras tuku 5, ita rona notísia amu Papa mate. I husi ne'ebá kedas amu Kardeál, amu Dom Virgílio, hanesan Arsebispu Arkidioseze Dili, nia fó apelu ida ba amu pároku hotu-hotu iha Arkidioseze Dili atu ida-idak hanoin hodi selebra misa ida dedika espesiál ba amu Papa Francisco ne'ebé mate ona. Entaun ne'e horikalan ami husi Parókia Katedrál hamutuk ho Konsellu Parokiál nian, ami deside hamutuk hodi fó sai ona ba sarani sira katak ohin lorokraik tuku 5:30 sei selebra misa ida dedika ba amu Papa Francisco ne'ebé mate. Tan ne'e ami anunsia ona liuhusi misa rasik ohin dadeer, misa fó sai ona, depois husi WhatsApp, no mós husi ami ninia pájina Facebook, ne'ebé sarani hotu-hotu asesu, i ami mós hato'o ba iha estasaun sira hotu ne'ebé iha parókia ne'e nian, atu orsida loraik sarani hotu-hotu bele partisipa iha misa ne'ebé dedika ba amu Papa Francisco. Sé mak sei dirije misa iha Katedrál ba selebrasaun orsida? Sin, ida-ne'e Igreja Inan, Igreja Katedrál, amu, tuir loos amu bispu, mas infelizmente ita hotu rona, ohin ita akompaña notísia husi média sira hotu-hotu, ita akompaña amu kardeál tenke bá lalais Roma, liga ho amu Papa ninia mate ne'e, atu partisipa iha enkontru sira, to'o momentu funerál, no hahú fali konklave, katak eleisaun ba Papa foun. Ne'ebé amu bispu ohin arranka ona ba Roma, Vatikanu, i ha'u rasik ohin dadeer-saan bá to'o iha amu bispu ninia fatin, iha Lecidere, iha Pasu Episkopál, hodi hato'o informasaun ida-ne'e, maibé amu bispu dehan ida-ne'e delega ona ba amu pároku hotu-hotu atu ida-idak iha ninia parókia prezide misa ida espesiál ba amu Papa Francisco. Amu, iha tinan kotuk Papa mós halo vizita iha Timor-Leste, hanesan ita akompaña. Iha mensajen lubuk ida amu Papa husik hela ba ita sarani Timor-Leste. Mensajen importante saida maka amu sei lembra to'o oras ne'e no presiza ita banati tuir mezmu amu Papa daudaun ne'e hakotu ona iis no husik ona mundu ne'e? Di'ak, mensajen ikus husi amu Papa mak iha Tasi Tolu. Maibé, buat ne'ebé impresiona, mengesankan ita timoroan sira hotu mak ida-ne'e. Amu Papa dehan, ita Timor riku. Ita-nia rikusoin, la'ós buat rikusoin mak importante. La'ós sándalu, la'ós rikusoin naturais sira seluk. Maibé ninia povu. Ninia povu Timor, Timor ninia povu ne'e maka hanesan rikusoin. Amu Papa laran monu ba Timor até nia fila, bainhira iha aviaun laran nia dehan. Nia espresa ninia kontente, nia espresa ninia emosaun ba rai Timor, ba povu Timor mak ida-ne'e, nia dehan ha'u-nia laran monu ba rai Timor. I ida-ne'e ninia impresaun pesoál, ninia emosaun ba ita rai Timor. Ida-ne'e maka ba ha'u ne'e hanesan impresaun ida di'ak tebes. Maibé nia mensajen importante mak ida-ne'e, la'ós ba timoroan hotu-hotu. Nia haree ba ita ninia figura Timor hanesan Lafaek. Tan ne'e nia bolu kuidadu, atensaun ba ita hotu hanesan timoroan, atu ita kuidadu ho Lafaek. Lafaek ne'ebé la'ós Lafaek iha rai-laran mós Lafaek husi rai-li'ur. Mai bele estraga ita-nia fiar. Lafaek ne'ebé bele mai estraga ita-nia kultura. Lafaek ne'ebé bele mai estraga ita-nia unidade, ita-nia dame, ita ninia buat hotu-hotu ne'ebé apropriadu ba ita hanesan timoroan. Ne'ebé bele estraga. Lafaek ne'e mai ho modelu oioin, balu ho modelu osan, balu ho modelu servisu, balu ho modelu eskola, oferesimentu oioin. Tan ne'e Amu Papa bolu ita atu atensaun ho Lafaek. Lafaek ne'ebé mai ho modelu oioin. Ne'ebé halo ita laran monu, estraga ita, sobu ita, i halo ita lakon ita ninia futuru mós. Ida-ne'e mensajen ida ne'ebé importante tebetebes ba ita timoroan atu foti hanesan konsiderasaun ba mensajen ida-ne'e i halo ita mós atu tau atensaun ba Lafaek sira ne'ebé mai pratika ita iha ita-nia moris ho hahalok Lafaek nian, maibé ho forma ka figura ema nian. Entaun ita kuidadu ho hahalok sira ne'ebé ho karakter Lafaek nian ne'ebé kualkér tempu bele tolan ita, bele estraga ita, bele halo mate ita. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ne'ebé halo ho Amu Pároku Katedrál Dili, Amu Padre Paulus Maia, ne'ebé esplika kona-ba preparasaun misa espesiál ka misa ba liga ho falesimentu Amu Papa nian, ne'ebé sei selebra iha loraik tuku 5 ho balun. No mensajen importante hanesan ohin ita akompaña katak Amu Papa nia mensajen importante ne'ebé ita sarani sira presiza atu relembra hikas, atu hanoin hikas iha ita-nia moris loroloron ida maka atu kuidadu ho Lafaek ne'e. Espera katak timoroan sira atu atensaun nafatin ho fiar ne'ebé iha, no haburas nafatin ita-nia kultura no identidade hanesan sarani katólika. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.